Chotang lo. Eh? Hala. Nirep ta kethak aphan, nephan nangtumi pen nira. Pai tu, pai tu, pai tu. Nirep ta nai, pai tu. Ladak ke, lake pastor lo, lake ra pastor lo, ke deacon lo. Si pu hala, nangtum pini Mother Day katalonji aphan pu kedamtang hithi pen, hithi roi aphi pen kachingvai alam. Pini alangtum kechun alamthe ithe thini arju-ik nang de. Pastor. Pada nanglitum Dipluso Rong Angtui AG Church along Mother Day katalon program kan kanvang song tha pining ta katalon la thangnat ta keseksak ta ave bo. Oh, ave. Kaya ting mesen me-et pen. Jum la sop. Mother Day abang katalon long pemelo. Chirung cherek kute. Kom khrot pen sitame itum pachun long pemelo. Nangke ladak non arong chipi boy ke kopilo mane kecho kejun ma ma. Kecho kejun mane jo jo sa kuma chikak phun ke chokche pusi. Ta nong chosi pini ke. Kai ke program ke ok an chobomlo tame no pini abang ok an chonlo him. Pen lang keso re junang pulo pini ke si non lang keso him. Chiro chebak si huri sai lo. Te kadokave apei atum ta chetong-et, lama kedo-an apei atum ke. Oh, chetong-et nangji pini ke chetong-et bon. Itum la non theksar lo jo. Non video suron bom nang jo. Lake kera pastor lo, lake deacon lo. Lake neli po lo, neli YouTube channel along klembom Jiten Phangcho pu, neli po lo. Si ningkan 100 kechokche ke non ningkan 4 dola. Okay. Neli po ke. Tula ta sa kejun lo jo. Sa kejun lo. Neli camera nanghe-ik bom ho nanglang bom de. Pura ta sa kejun lo jo. Neli camera he-ik bomlo nanglang bom ho. Arleng dopik ah. Oh. Sai dala di. Bang, buk lemon itum rum rai phar phar we. Chulok lo. Oh. Dopik. Kasi rung masih kom he, polo. Sa dalo. Oh. Si chetong atum an ke nanglang no dai jo. A biscuit ke chelo. Sa nangjun bom la. No ke chetong atum an ke neli la camera en bompo. Pura atum an ta. La bukpai lo. Piat pulo. Nimarli secretary. Wah, sa jo sil ho. Neli camera nang en bom nanglang bom de. Neli camera ik bomlo, nanglitum la neli channel along nanglang bom. Neli camera en bom. Anuttin apei aphan ta nanglitum theklong-etpo. Non sa jun bom nang jo. Halo. Anuttin apei ta nangtum theklongpo. Ada Rong Angtui Nimarli atum lo. Pini ke pair ni ketalon. Oh, pini pair ni ketalon ke mun, pei atum ke chetongpet lo ma? Chetongpet lo. Nangli pair pusi en lo. Neli ke San Chiki Balong Bengkar si klem. Bengkar. Te pu lake nangli ke youth president lo. Yes. Te pu lake pastor. Kopi arpu si ke-en lo? Thang arpu te en-e. Okay. Le pastor, pastor. Ah, nangli ke pastor arni le hedi. Oh, anuttin apei la chetongpet lo. Oh, nanglitum ta lo. Oh. Kaka. Pini nangli kopi arpu si ke-en lo dak ke? Neli ke pini pei atum along em puni a chowkidar si neli klem lo. Chowkidar si em lo. Pini la pei arni ketalon ke, pei atum ke chetongpet lo pulo ma? Chetongpet lo. Oh. Pisi kecho lo te pini ke? Sa biscuit. Oh. Oh, pilo yo. Chetong si. Oh, ni, nangli ke kopi arpu si klem lo? Sang Chiki ba secretary. Sang Chiki secretary. Pini labangso Mother Day ke thangnat kesiksak ta ave bo? Thangnat kesiksak ta ave, ining arong pro anpin lo. Ining arong pro anpin lo di. Pini ladak kachetong armu bang ko-an doji nangli puthek ma? Bang 100 bai dei. Bang 100 di. Youth atum ta chetongpet lo ma? Youth ta chetongpet lo, women ta chetongpet lo, mondoli ta chetongpet lo. Nang ta pini ke pei arni ketalon lo ma? Ba. Pei arni nang talon kedun lo ma? De. Pei arni ketalon lo ma pini ke? Ta. Oh. Nang ta pei arni ketalon nang kedun lo ke di. Pini mondoli asor, mondoli asor kopi pilo nang api? Biscuit. Biscuit lapen kipi, kipajir pilo, kopi nang panong pi ke? Suki lo. Suki, suki he nang api. Oh, songni pen, youth pen, di. Apo. Kopi arni ah. Pini ke Mother Day lo. Kelang lo. Nangdun lo ni. Oh, oh. Nangdun lo bok. To nangli ahin pen pei arni alamthe the ni kadokave la neli channel Chatai along nangli the the ni kaningje do ma? Pai pudun tha, ning aparong dun tha, kachoro pidun tha. Avelo. Nangli ahin pen pei arni aphan nangli non nangtum ove kimi tolo te pei atum aphan kachoro alamthe doji ma? Neli channel Chatai along. Anke nangli kopi pilo te pei aphan nangli pini jongjong pen kechipi dun ke? Pahan chipi dike. Nasa mi ta mi choi. Lang, lang lo. Pini ke. Oh, pini nangtum ke tu pi akam nang te jom jarong kethap ajat ke. Ha? Non ke sajun et pen hem kedampo pulo. Oh, pini nangli men chethan tha. Oh. Nangli men chethan tha. Neli men Ruplin Phangchopi. Te pini pei arni atum aphan nangli koson kachematha dam nangli. Ko-an lo ning arong do? Ning arongpik pini ke. Na sarpi, na sarpi dolang bo? Na sarpi abang avelo. Avelo di. Ing avelo sitame ipinu iphi dolangpo ining arong. Ining arong di. Kopi asonsi kepilo te pini ke? Neke thang ason ta ave sitame em pini pilo ma arnam ardom pidun long apot ining arong. Nanglitum youth atum pen kopine panong pon do ma pei atum aphan? Youth atum pen panong pon mane lake em netum mondoli pen youth chelangsi em pei atum aphan asap vet nong esa bipilo. Dong adi. Oh, nangli ke? Nangli ke chobom lo bo. Nangli ke pini ke pei atum aphan kopilo nangli ke chepanong ke? Neli pekok si chevan pilok, nangta van pilok ve. Ta arnam ardom long lo. Arnam ardom long lo di. Chok lo. Oh, nangli ke biscuit ke cholok lang ma ho ke ha? Oh. Biscuit chodun jo. Biscuit chodun jo. Pini pei atum aphan ketalon arni. Ning arong pen thek long pen. Arnam pen ardom long rapet apot hedi. Ning arongpik anpar ke non ram jodet pen cho kecho kejun amei. Mate sa kejun apor ahut. Bang nangpilo, agamla pensi jo neke. Ya, agamla pensi tame hedi. Achet so an ke chotang alo la, achet kethe dolang pusi labang ke igun edet ason lo neta hedi. Pini kecho, ning arongpik lo, pei atum lapuson. Bihek pen itum aphan nangkalan nangpathe peding pen pini ako pei aphan ning arong pen kardom thulong. Lapen pei atum aphan pimo avedet sitame, achi sovet anong e sitame, ning aklong pen pei aphan kachinghon nangthek pu. Neli ning arong pen pei aphan masak sovet tame nelitum chinghon achor pen itum pidunlo. Pei aphan sonsi chepireplo. Lasi methang hem si kaselam gift ta. Pei atum aphan kepiji pu methang hem selamsi pilo. Lasi pini ning arongpik, pini dak amondoli chot lapu kali. Amondoli tin, pirthe adang adon amondoli tin sitame pini pei aphan ketalon arni, pei long arni apot ning arongpiksi, neli lamthe la-ansi neli nangtum pelo so, YouTube channel along kelang akorte ingjir atum aphan tame pachini meklo. La kevangjilang apor ahut, lapen aningkan ahut, arni ahut tame lapuson ketalon thulongji aphan itum ephrang aphan, keme aphan itum chesik ponlonang. Labangso YouTube channel tame nanglitum kelang pen labangso alam ning asap o chibi ponpo pusi neli ning thelo. Labangso YouTube along nanglitum live lapen subscribe duntha. Lapen kelang dun pen nanglitum labangso channel along tame ansi ning arong chipidun pen nanglitum comment pidun tha. La-an halo neli lamthe ke. Adbhuto le kachetheklong ta kali, arnisi ta tovar ta katuli. Ba nang alang ong he. Pini arnam alam masi kethan lo. Nam ke opera. Evangelist. Evangelist. Pipi alam si kethan kang? Alam ke la Mother Day ahut pai atum alam lo, alam jumesen jumesen si than lo pai atum alam. Pai atum aphan lok si kethan lo alam ke. Pini Mother Day lo. Oh, bohom apon bo. Kenam pon? Ban ni van. Oh, athe lo bo. Athe lo. Tikong ni van. Tikong van ha. Wah. Do ulang ma lason. Bohom. En lap lo, mama ni. Chichi lo. Oh. Nangli men bo? Neli men ke R.A. Tokbipi. R.A. Tokbipi. Nalo nangli hem ke? Neli hem ke dak ama. Oh, Rongkangtui. Dak Rongkangtui ma la di. To. Pini ke ma, komat si arnam alam? Pini ke arnam alam ke itum evangelist si kethan. Arnam alam ke koson message ke, mesen ma? Mesen. Jumepik.